Alors, bonjour à toutes et à tous. Nous allons voir dans cette vidéo comment remplacer l'image de démarrage de GIMP. Alors, voilà. Donc ça, c'est ma nouvelle image. En anglais, on appelle ça le splash screen. C'est l'écran de lancement euh, qu'on peut modifier. Pour ce faire, c'est tout simple. Il suffit d'aller dans le répertoire images qui se trouve dans... donc moi, il est sur C, Programme, GIMP2, char. Donc on va y aller. Programme, GIMP2, char, GIMP 2.0. Et vous avez un répertoire qui s'appelle théoriquement Splash Screen que je viens de perdre. Donc c'est dans char, GIMP 2. Non, c'est bien dans char, GIMP 2. Ah, c'est image, voilà. C'est pas Splash Screen, c'est image. Donc on y retrouve les PNG du GIMP logo et puis de Wilber. Et donc vous avez le splash screen, enfin l'image de lancement de GIMP traditionnel par défaut. Et donc vous pouvez y mettre le vôtre. Pour ce faire, eh ben, il suffit, donc là je l'ouvre, image, propriété de l'image. Donc il suffit de créer une image de 1920 par 1080, c'est-à-dire une image de 1K, en 8 bits simplement. Donc on regarde le, comment dire, ce qui est marqué là-dessus. Donc c'est pas des images très grosses, 3,4 mégaoctets. Euh, donc, avant de perdre l'image finale, pardon, vous renommez cette image en mettant ce que vous voulez, copie, backup. Bon, moi c'est ce que j'ai mis. Donc, copie. Voilà. Donc là, vous allez avoir ce message qui vous dit que vous n'avez pas les droits nécessaires, il faut les droits d'administrateur, donc vous faites continuer pour que vous puissiez récupérer ça. Donc si vous voulez revenir sur l'image de base, il suffit de retirer le souligné copie. Donc moi, je vais remettre backup. Voilà, continuer. Et vous y mettrez votre image splash. Donc ça doit porter absolument ce nom-là, GIMP-splash. De toute façon, il suffit de faire un copier-coller du début du nom de fichier et vous le mettez sur le vôtre. Donc, pour ce faire, donc, une nouvelle image en 1920 par 1080. Bon, moi je l'ai mis en 16 bits, c'est pas trop grave. Donc vous validez, et puis là-dedans, vous créez comment dire, euh, votre image. Donc moi j'ai réalisé la mienne, donc vous voyez, c'est pas très compliqué. Donc moi j'ai récupéré mon bouclier de Captain America que j'ai fait dernièrement. Et puis dessus, j'ai mis les textes. Et donc, à chaque fois que je changerai de version, de toute façon, hein, c'est le cas quand on télécharge une nouvelle release, hein, ce fichier la change pour pouvoir avoir cette version-là. Donc, vous pouvez faire la même chose. Donc, c'est purement personnel, hein, parce que généralement, on ne le montre pas. Mais si vous voulez customiser un peu votre GIMP, c'est tout à fait réalisable. Voilà. Une fois que c'est fait, ben, vous faites fichier, exporter sous. Alors,
Vous pouvez aller soit directement, alors moi je me suis créé un répertoire splash screen et donc bien l'enregistrer en JPEG, en PNG, voilà, PNG. Même si il n'y a aucune notion de PNG derrière, c'est simplement pour le canal alpha parce que dessus, GIMP quand il va se lancer va rajouter du texte. Donc vous faites exporter. Hop, donc là il me demande si je veux le remplacer, je dis oui, etc. Une fois que c'est fait, ben, il suffit de prendre ce gimsplash.png que vous venez de créer dans votre splash screen et de le coller à cet endroit-là, donc GIMP2, char, GIMP 2.0, image. Et vous, surtout, hein, vous faites bien attention de renommer l'ancienne image. Ça n'empêchera pas le système de tourner, mais il faut absolument, par sécurité, se garder l'ancienne. Voilà, bah, pour ce tuto très simple, c'est tout. Faites une bonne composition et puis si vous voulez partager vos compositions, n'hésitez pas. Allez, à bientôt pour une nouvelle vidéo.